Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm hnub no los yog hmo no kuv yuav los mus qhia txog hais tias saib neeg tus yam ntxwv los ntawm tus tsiaj xyoo yug. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav los qhia rau nej txuas ntxiv txog ntawm kev saib tej neeg tus yam ntxwv. Xws li peb yeej paub lawm hais tias ib xyoos no yeej muaj ib tug tsiaj kav. Yog li no peb yuav los twv saib tus neeg uas yug nyob rau tus tsiaj dab tsi xyoo es nws tus yam ntxwv ho yuav mus zoo li cas. Xws li ua ntej tshaj plaws nyob rau ntawm no peb yeej paub lawm hais tias yog nas xyoo, nas tas ces yog nim no nyuj xyoo, txuas ntxiv yog tsov, luav, zaj, nab, nees, tus ntawm no yog tus tshis, los yog peb hu hais tias yaj xyoo, liab, qaib, aub, thiab npua. Yog li ib tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuv yuav qhia rau nej hais tias tus tib neeg uas yug nyob rau tus tsiaj dab tsi xyoo es nws tus yam ntxwv ho yuav coj mus zoo li cas. Yog li txuas ntxiv tom ntej no, txhawm kom peb sawv daws nkag siab thiab to taub, peb mus saib ua ke pib thaum pib no kom mus txog thaum xaus seb 12 tug tsiaj uas yog yuav qhia tau tib neeg tus yam ntxwv ntawd ho yuav qhia tau li cas. Ua ntej tshaj plaws nyob rau ntawm no peb mus saib ib qho zuj zus xws li peb mus pib rau tus neeg uas yug nyob rau nas xyoo hais tias saib nws tus yam ntxwv zoo li cas tso. Tus neeg uas yug nyob rau nas xyoo no yog ib tug neeg uas raug kev phooj kev ywg zoo. Txawm hais tias yuav mus txog rau qhov twg los yeej yooj yim, ho yog hais tias ua ib yam hauj lwm dab tsi los yeej yuav rau siab ntso ua koj tiav. Tsis tas li ntawd xwb, tus neeg uas yug nyob rau nas xyoo no haj tseem yog ib tug neeg nquag. Tab sis tus neeg no yog ib tug neeg uas tsis tshua muaj laj mab, uas yog yuav hais tau hais tias yog ib tug neeg uas ntseeg luag lwm tus yooj yooj yim. Ntawm no yog tus neeg uas yug nyob rau nas xyoo tus yam ntxwv. Txuas ntxiv tom ntej no peb ho mus saib tus neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo ne tus yam ntxwv ho yuav mus zoo li cas. Tus neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo no yog ib tug neeg uas siab ncaj, siab dawb siab zoo, thiab yog ib tug neeg nquag. Dhau ntawd lawm kuj haj tseem yog ib tug neeg uas muaj zoo lub peev xwm thiab. Tus neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo no, txawm hais tias nws yuav ntsib qhov nim no txom nyem los yog qhov nyuaj npaum li cas los feem ntau lawm yeej yuav peem kom mus txog rau nws lub hom phiaj. Tsis tas li xwb, tus neeg no yog ib tug neeg uas nyiam ua hauj lwm ib leeg ntau dua. Tus neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo no, txawm hais tias yuav muaj dab tsi nyob rau hauv nws nruab siab los feem ntau lawm nws yeej yuav tsis tshua tham qhia pub rau leej twg paub, los yog txhais tau hais tias yam nyob hauv nws lub siab lub ntsws nws tsis tshua muab qhia rau lwm tus sab nraud. Yog ib hom neeg uas feem ntau lawm pheej muaj ntsis yuam nws tus kheej kom mus ua raws li luag lwm tus hais. Muab piv xam li hais tias qhov ntawd uas qhov nws yuav tau yuam nws lub siab ntawd nws twb tsis nyiam kiag, los yog nws twb tsis xav lees kiag los yog luag txib yog luag hais lawm, nws yuav tsum tau ua ib siab los yog ua siab ntev ua rau lawv yoog lawv. Yog li ntawd tus neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo no, koj yuav tsum tau tsim koj lub siab kom ruaj khov, qee yav qee qhov uas tsim nyog yoog los tsim nyog yuam koj tus kheej mam li yuam koj tus kheej, ho qee yav nws tsis tsim nyog yuav muab koj tus kheej yuam mus ntseeg lawv los yog yuam mus nyoo lawv ces kav liam thiab. Txuas ntxiv tom ntej no peb mus saib tus neeg uas yug nyob rau tsov xyoo. Yog ib tug neeg uas khav khav theeb los yog ib tug neeg uas tsab tsab ntse. Feem ntau lawm tus neeg no yog ib tug neeg uas nyiam kev sib xeem sib tw thiab yuav nws tus kheej lub siab ntau dua. Yog hais tias muab saib nyob rau ntawm tus neeg uas yug tsov xyoo no cev nqaij daim tawv, mas ntsia zoo li ntxim nws yuav yog ib tug neeg uas coj tus yam ntxwv zoo thiab yuav coj tus heev. Tab sis qhov tseeb tiag lawm nyob rau hauv tus neeg uas yug nyob rau tsov xyoo no lub siab lub ntsws, yog ib tug neeg uas lub siab luv thiab lub siab kub heev li. Txuas ntxiv tom ntej no peb mus saib tus neeg uas yug nyob rau luav xyoo. Yog ib tug neeg uas nyiam kev zoo nkauj, xws li nyiam tsab zam kawg li. Yog hais tias koj yug nyob rau luav xyoo no yog ib tug txiv neej, ces koj yuav yog ib tug neeg uas coj tus yaj ntxwv zoo heev li. Ho yog hais tias yog ib tug poj niam yug nyob rau luav xyoo no, ces tus yeeb yam los yog tus yaj ntxwv yuav tsis tshua zoo, xws li yog ib tug neeg uas feem ntau lawm yuav nws lub siab ntau dua xwb, thiab yog ib tug ntxhais uas yog hais tias nws yug nyob rau luav xyoo no, txawm hais tias muaj ib qho dab tsi los yog muaj kev zais nyob rau hauv nws nruab siab los nws yeej ceev tsis tau, nws yeej yuav tau muab hais tawm rau lwm tus kom paub tag nrho xwb. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias yog ib tug poj niam haj tseem yog ib tug neeg uas lub siab me me. Txuas ntxiv tom ntej no, peb mus saib tus neeg uas yug nyob rau zaj xyoo. Zaj xyoo yog ib tug neeg uas siab kub siab tawv, xav paub xav pom. Feem ntau lawm ho neeg uas yug nyob rau zaj xyoo no muaj ntsis nyiam nrhiav teeb meem, tab sis qhov teeb meem uas nws nrhiav ntawd feem ntau rov qab los raug rau nws ua tus txhaum los yog raug rau nws ntau dua yuav mus raug rau luag lwm leej lwm tus. Ua li ntawd txuas ntxiv tom ntej no peb ho mus saib rau nab xyoo. Tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, yog muab saib nws tus yam ntxwv lawm, yuav yog ib tug neeg uas txawj ntse, muaj zoo lub laj lim tswv yim. Tab sis yog hais tias muab saib raws li nws cev nqaij daim tawv los yog tuaj sab nraud ntsia nws tus neeg lawm, yuav yog ib tug neeg uas siab txias heev li. Tab sis qhov tseeb tiag nyob rau hauv tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no nws lub siab mas yog ib tug neeg uas siab kub heev li. Thaum yuav ua dab tsi los yeej tsis tshua xav. Yog hais tias nws xav kiag tau hais tias nws yuav ua li ntawd lawm no ces nws cia li nqis tes ua kiag tam sim ntawd. Yog li ntawd tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no yuav tau tswj nws tus kheej los yog yuav tau li no phab thab nas, yuav tau tsim nws txoj kev xav kom muaj lub siab ruaj khov tshaj dua. Txuas ntxiv tom ntej no peb mus saib tus neeg uas yug nyob rau nees xyoo. Tus neeg uas yug nyob rau nees xyoo no yog ib tug neeg uas nyiam kev phooj kev ywg, yog ib tug neeg uas muaj lub dag lub zog tuaj nruab siab, yog ib tug neeg uas zog loj. Tsis tas li xwb, yog hais txog ntawm txoj kev hlub lawm, tus neeg no tseem yog ib tug neeg uas muaj lub siab hlub ncaj ncees, siab loj siab dav thiab yog ib tug neeg uas siab dawb siab zoo. Dhau qhov no lawm, tus neeg uas yug nyob rau nees xyoo no kuj muaj ib qho xws li yog ib tug neeg uas siab tawv, thiab yog ib tug neeg uas txawm hais tias nws muaj kev phooj kev ywg, muaj lub siab loj siab dav npaum li cas los yog ib tug neeg uas tsis lam tau lam nyoos leej twg yooj yooj yim. Txuas ntxiv tom ntej no peb mus saib tus neeg uas ho yug nyob rau yaj xyoo no. Tus neeg uas yug nyob rau yaj xyoo yuav yog ib tug neeg uas coj tus yam ntxwv zoo li no. Yog ib tug neeg uas muaj lub siab ruaj khov, muaj kev txawj ntse thiab yog ib tug neeg uas siab ntev. Txawm hais tias yuav mus nyob xyaw pab pawg neeg twg los yog yuav mus nyob rau rooj teb twg los feem ntau yeej sib haum. Yog ib tug neeg uas muaj lub siab ncaj ncees thiab nyiam kev sib hlub sib pab kawg nkaus li. Dhau ntawd lawm, tus neeg uas yug nyob rau yaj xyoo no kuj tseem yog ib tug neeg uas muaj zoo lub peev xwm thiab. Txuas ntxiv no peb mus saib tus neeg uas ho yug nyob rau liab xyoo no ne seb ho zoo li cas. Tus neeg uas yug nyob rau liab xyoo no yog ib tug neeg uas txawj ntse, muaj zoo lub tswv yim yuav los ua tus thawj coj. Yog ib hom neeg uas muaj tus yam ntxwv coj yooj yooj yim. Yog ib tug neeg uas nyiam mus mus los los, txhawm rau nrhiav kev kawm kev paub rau nws tus kheej. Tus neeg no yog ib tug neeg uas yog hais tias nws muaj peev xwm ua lawm ces nws yeej lav tau, los yog peb hais tias kab ua kab lav. Yog ib tug neeg uas muaj lub zeem muag los yog muaj txoj kev xav mus deb deb rau tom lub neej yav pem suab. Tus neeg uas yug nyob rau liab xyoo no kuj yog ib tug neeg uas lub siab kuj yog siab luv, tab sis kuj muaj qhov uv tau ib yam nkaus. Dhau ntawd lawm tus neeg no lub neej yuav nce nce nqis nqis, xws li kuj yuav muaj lub sij hawm uas thaum hais tias poob los kuj yuav poob poob, ho thaum zoo los yog thaum nce los kuj yuav nce nce. Lub neej ua yam peb hais tias lub neej peb ntug peb nqias. Txuas ntxiv no peb ho mus saib rau tus neeg uas ho yug nyob rau qaib xyoo seb ho yog tus yam ntxwv zoo li cas. Tus neeg uas yug nyob rau qaib xyoo no yog ib tug neeg uas nyiam tsab tsab zam los yog nyiam nyiam ua zoo nkauj zoo nraug, yog neeg siab zoo thiab kuj muaj peev xwm. Tsis tas li xwb, txawm hais tias yuav ua txoj laj kam twg los yog txoj hauj lwm twg los yeej yuav rau siab ntso ua kom tiav hlo. Tab sis tus neeg uas yug nyob rau qaib xyoo no, feem ntau lawm yog nws ua dab tsi nws pheej muaj ntsis nroo los yog ua dab tsi pheej muaj ntsis yws. Ntawm no yog tus neeg uas yug nyob rau qaib xyoo. Yog li no peb mus saib tus yug nyob rau dev xyoo los yog aub xyoo no saib ho zoo li cas. Tus neeg no yog ib tug neeg uas peb hu hais tias paub hwm luag lwm tus, thiab yog ib tug neeg uas nyiam nyob lub neej yooj yooj yim. Tab sis tus neeg uas yug nyob rau aub xyoo no, feem ntau lawm yog cov neeg uas tsis tshua zais siab, muaj dab tsi los yeej yuav muab hais qhia rau lwm tus los yog hais qhia rau tej phooj tej ywg ko tas. Dhau ntawd lawm kuj yog ib tug neeg uas pauv siab sai sai, chim sai tab sis mas kuj ho zoo sai thiab. Txuas ntxiv no peb mus saib ntawm tus neeg uas yug nyob rau npua xyoo uas yog tus kawg nkaus. Tus neeg no yog ib tug neeg uas muaj kev ntseeg siab rau nws tus kheej zoo, yog ib tug neeg uas kab ua kab lav. Yog hais tias tus poj niam thiab tus txiv neej uas yug nyob rau npua xyoo no, tus poj niam yuav yog ib tug neeg uas yuav muaj zoo lub peev xwm dua tus txiv neej. Ho yog hais tias koj yog ib tug txiv neej, ces yuav hais tau hais tias koj yog ib tug neeg uas siab muaj ntsis dub los yog muaj ntsis zais siab. Feem ntau lawm koj tsuas hais tau ntawm lub ncauj xwb, koj ua tsis tau. Ntawm no yog tus txiv neej. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, kev saib tib neeg tus yam ntxwv nyob rau ntawm 12 tug tsiaj, kuv muab saib los yog muab qhia li no rau peb sawv daws tau kawm tau paub nyob rau saum huab saum cua no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias muaj ntau ntau yam nyob rau hauv no uas txawm hais tias muab hais tau tsis yog lawm los thov nej cov tswv uas yug nyob rau txhua txhua tus tsiaj ntawd ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim hais tias kev saib tib neeg tus yam ntxwv los yog kev twv tib neeg lub siab yeej tsis raug raug tag nrho. Yog li ntawd peb mloog tej qho zoo khaws peb kuj khaws mus siv, tej qho tsis zoo khaws los peb muab tso pov tseg mus mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm, peb mam li sib ntsib dua.